Oke, selamat pagi sahabat dokter motor. Selamat bertemu lagi. Kali ini kita akan memperbaiki sebuah motor dinas Pak Babin. Ya, kita mulai aja langsung ke TKP. Ya, pertama kita buka knalpotnya dulu. Dan kita lihat ini ada penampakan, ternyata baut bukan baut, di spark plug-nya atau businya itu kepalanya copot, tidak ada kepalanya, businya rusak. Nanti kita ganti. Nah, yang di sana intake manifold kita buka, terus kita buka-buka semua kabel-kabel sensor pemanas, terus tinggal buka baut stop. Sesudah dibuka baut kop, kita buka rantai ketengnya. Motor Honda jenis ini ya menurut saya bisa dibilang cukup kuat dan cukup handal di segala medan, karena motor Persa apa ini? Persa atau Mega Promono ini terbukti tiap hari dipakai, tidak mengenal waktu karena dipakai dinas. Ternyata sangat bandel. Ada ini 10 tahun. Ya, kurang lebih lah, pokoknya di atas 5 tahun, dipakai 24 jam nonstop untuk melaksanakan tugas dinas. Ternyata mesinnya sangat bandel. Di samping spare partnya gampang didapat dan terjangkau juga. Nah, ini penampakan dalam atasan dari sehernya atau pistonnya.
ring olinya macet, hingga keluar asap putih tipis-tipis. Nah, sesudah sehernya kita lihat kopnya, klepnya nanti kita sekir sekaligus ganti seal klep biar aman. Coba lihat, kasih tunjuk, tidak ujungnya. Nah, ujungnya sudah patah. Ini sebentar ganti. Tahu nak? Seal. Oh, sealnya kalah. Klepnya dikasih bersih, jangan lupa. Sesudah dikasih bersih semuanya, klepnya, terus kopnya, silinder head, kita langsung ke tahap penyekiran. Penyekiran ini ya membutuhkan waktu setiap satu klep kurang lebih sekitar 5 menit sampai 10 menit karena ini memakai mesin bor yang dimodif jadi lebih cepat daripada manual. Nah, ini penyekirannya. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
pemasangan seher. Ternyata penjaga gawangnya lupa. Ditopkan dulu rantai ketangnya. Ternyata hari hujan. Yang lain pada kerja. Hari hujan. Busina Mana? Iya. Oke, kita sekarang tinggal ngetes olinya dulu. Kasih hidup. Olinya. Oh. Tunjuk olinya mana? Nah, olinya. Oke, oli naik. Kita tinggal tutup aja, langsung mati lagi. Businya tadi pakai Denso. Rem harapan